Alah bara bulan hamil kau? Hamil den lah ampia 7 bulan, tingga 3 hari lai nyo. Kalau kau? Eh, den pas 6 bulan. Pas 6 bulan? Iyo, tapi laki kau kan pelaut. Capek nian kau hamil. Iyo, 8 bulan yang lalu, laki den kan pulang di kau. Lai nyo di rumah 2 hari. Eh, kau paruik kau lah bara bulan ko? Kok ndak nampak-nampak paruik kau doh? Lah 5 bulan, paruik den dek tipis, hamilnyo ndak nampak doh. Eh, si Nurjani kama nyo ko? Entahlah, lah jam saiko alun datang se lai. Kalau awak nan talambek nyo berang-berang mah. Ayo tu. Entahlah, lah jam sagiko alun juo datang lai. Eh, shh, shh, tu nyo lah tibo, diamlah awak lai. Tadanga lo awak bagunjiang dek nyo beko. Iyo, iyo. Eh, lah tibo kalian siko mah. Alah, dari tadi. Eh, lah sajam kami duduak siko mah. Eh, maaf yo, aden talambek tadi. Biasolah, manyamba untuak laki den. Laki den ka pai ka sawah dek kau. Manyamba, karajo di rumah. Awak guru. Oke, ibu-ibu, ibu-ibu para Portugal. Apo tu? Apo tu Portugal tu? Persatuan Orang Tua Gatal. Oke, seperti jadwal biasonyo, kito pado hari ko akan mengadakan latihan senam kehamilan, agar nanti proses kelahiran kito ko lancar, aman, dan terkendali. Oke? Oke. Lah, tagak, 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 tagak. Kumpul, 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 kumpul. Capek. Yuk, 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 yuk. Lah. Eh, capeklah kau tagak, ha. Iyo, tunggu banta, Bang. Lah, ambiak posisi. Yuk. Sebelum kito bersenam, kito pemanasan dulu. Yuk, yuk, yuk. Ya. Tarik napas. Turun. Tarik. Turun. Lepas. Ya. Oke. Seperti biaso, iyo, sebelum kito senam, kito berhitung dulu. Yuk. Iyo. Hit, nyi, san, si, go, ro, sit, hat, su, nyi, ju, sang, ju, roku, sit, hat. Oke? Iyo. Siap? Nah, sekarang kita langsung bersenam sesuai dengan kebiasaan kita selama ko. Yuk. Kita bersenam diiringi dengan lagu kebesaran kita. Yuk. Kita mulai. Satu, dua, tiga. Mi oto okaino sora akete, kyo Fuji sutakaku kagayakeba, tenchi no saiki asuro suto, kibo wa odoru oyasimao, seiyo no asa mumoni. Ha, sakali lai. Mi oto okaino sora akete, kyo Fuji sutakaku kagayakeba, tenchi no saiki asuro suto, kibo wa odoru oyasimao, seiyo no asa mumoni. Lagu apo iko? Itu lagu Japang maso sesuak. Ndak jaleh dek kalian doh. Aden nan dulu iduik doh kalian. Apo artinyo tu, Nur? Beko, beko anak awak bantuak Japang nak? Iyo, artinyo? Bantuak Japang anak awak. Artinyo ndak tahu kalian? Ndak tahu doh. Samo den ndak tahu. Eh, alah. Babunyi lo telepon ko ah. Sabanta yo. Sia nelpon ko. Halo. Eh, Uda baa Da? Oh, lah pulang Da? Hah? Samba di kuali anguih? Ah, samba randang paku nan di kuali tadi anguih? Eh, ya lah, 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 lah. Eh, ndak urang, ndak urang. Aden pulang dulu yo. Eh, baa ko? Kan awak alun salasai lai doh. Ah, samba randang paku nan di angin di kuali tadi anguih. Aden pulang dulu yo. Deh, awak alun salasai lai. Aden pulang dulu. Ayo, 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 awak alun bayia ko, ha. Eh, tunggu dulu, jan pai sakali kau. Oi, Nur.